Kiambote keno nkangwa Kongo dia ntotela. Awe ikaka luna mavimpi. Omono mpe kwako ngina mavimpi. Ekiuvu kiame eki. Nkento ye yakala. Munankati kwanzo. Banambe navo baso ompana yovo nzatukala kwetu luzingilanga kanti njomosi lukalanga luwa kento ilu kento ye yakala luina munankati kwanzo. Diambote dina vo diambi dina onkento yoyakala bayolela fulu kimosi. Ikiuvu kiame kiokyo ngina kiao. Diambote yevo diambi onkento yoyakala bayolela fulu kimosi. Lumvane mvutokoko. Kadi ntoma monanga kwa yeto esi zunga kia Afrika. Luan kento yakala luina kanti nchoni lukudi muenanga. Luna guto wana kuntano wana kutukala se luina kanti nchoni kaka lukudi muenanga. Wau lumvana ntete mvuto koko. Diambote vo diambi nkento yakala. Baba kidiki kilo panu kia okia maza ovu panu ya uigiole ya maza bele giola. Diambote vo diambi akitata yakinengwa. Lusone kokoko lumvane mvuto mpasi vo. Bosi nkuiza ye moko kia nkaka kinakitadidi. Ekiuvu kiokyo mvene uno. Wayeno lumvane mvuto. Lumbu kiambote luto masala yoyo.